Nini puila film nwng bahai ma tong, nini khao bahai ma tong? Mono tabuk bwskang je phai tongo 15, 16 September o. Mono ani puila film, ani full life ni ang kuno film o ang mane no khaya ko, mono ani first film Triple S. Hwnkhe o film khaithani bomo hai swrwngmung rok mankha nini? Mo film khai kwbangma jora, kwbangma jora khaijak, bwskango khainai, hwnkhe ani like class rogo bo kwbangma ano offer bo khaijak film ni bagwi, hwnkhe o film no khai ang agi uansukjaya je aswk kaham experience wngnai hinwi, ang kaham experience khaikha o film. Hwnkhe o film bo date o phunukjaknai? Date. Mo film 15, 16 September, boni time wngkha 3ta ni simi sarik 9ta jora, Muktodara hall o. Je Muktodara kwbangma borok siniya na, Montribari opposite je tong, aro Teresa, kaisa diagnostic Teresa hinwi kaisa hospital tongo. A clinic ni opposite o Muktodara. Future o khe nwng teibo film khai phinai de wngthai sep rok mai khe? Experience to kaham no, future o jodi kono film ni offer phai khe, yes, ang khainai. Hwnkhe tabuk kwbangma nwng album rok to khai paikha. Hwnkhe film khai bomo hai pherlaimung ma tongkha? Film khai? Mane bomo hai, mane slai, mane album bai bwswk pherlai hai? Album to kwbangma no khlaikha, but album o je chwng jora mano, like jora hinmani, like ek din ya khe dui din, ek din dui din ni bisingo no chini kaisa album pura complete wng thango, chini o Tripura o ta. Hwnkhe aswk bai chwng borokno sinilai maya, mane bujilai maya. But film o hwnkhe chwng kisa jora nai, omo film no chwng kaham khe khlaikha. Hwnkhe je chwng album experience wng, amo film o wngwi maya. Omo sana muchungo, 15, 16 September o phaidi, norok jotono phai nai phaidi, support khaidi, norok chwngno support khaidi, chwng bahai khe chini o Tripura ni industry no chwng saka o tisanai. Hwnkhe phaidi, norok nai phaidi, tabuk ni date no.